E approach ku gabinete a tuma ta ku ta bai hasi, ya, ta desmantelá, ta sana e tereno i ta redesaroyá, pero ta dependé di e grado di pollution ku tin. Esei ta último rapòrt segun di 2019. Esei ora ku nos tin ku bai perkurá pa un update di dje, nos tin ku pa tin tereno, tin parti di tereno ku no ta polluted, tin parti ku ta poko polluted, tin ku ta heavily polluted, anto kada un tin su remediation options nan i tambe su remediation costs. Dus tin di nan ku bo bisa bo por sania kompletamente, pero ta kosta hopi plaka. Anto, por ehèmpel, ya nan a splika nos kaba ku bo por área nan ku ta hopi polluted, ku ta kosta muchu hopi plaka pa hasi nan limpi, bo por hasi di un forma mas ekonómiko, pero ora bo sa tambe ku uso di tereno tambe ta uno menos, ban pone, bo hasi agrikultura riba dje, bo traha kas riba dje, pero por ta bo pone un fábrika asina riba dje. Dus e ta dependé di uso ku bo ta bai aloká na e tereno, e parti di tereno. Separá Bo ta bai separá nan, anto ya, esei ta un trabou ku nos ta bezig ku naturalmente na momento aki den desaroyo ku Venezuela, nos ta bezig ku esei tambe naturalmente pa wak kiko ta e pa prepará pa kualke spin-off ku Aruba por haña di desaroyo nan ku ta inisiá awor. Dus nos ta bezig ku esei, nos tin tankinan di storage, ku ta un posibilidat, nos tin naturalmente e waf, dus nos ta konsiente di esei i bezig ku esei tambe komo parti di plan pa e diversifikashon di nos ekonomia.